Hello, my people. How una dey now? Welcome back to the channel. My people, I don come with another tori. Una know say as the matter dey land the social media space, na so I dey carry am dey come. Today, my people, na about Obi Cubana na we wan talk to. The way e take react to Pete Edochie, which is Yul father, for the post wey e drop. Una know say some days ago, the man grant interview when one magazine interview am, when e come talk say e no support his son make e enter polygamous o, but na his son choice. My people, make una come hear matter. Na this one don make our billionaire, our businessman wey we know as Obi Cubana, e don come out come let am know say, ha, papa, wetin you talk, you no talk am well. E say as him grow reach so, e no fit go tell papa say e wan take another wife. Say papa go disown am, say e papa no go accept am, because why? The papa get legacy, the papa get, you know, e get name to respect. E say but Pete Edochie no fit talk to his son. Obi Cubana don come react put say wetin Pete Edochie talk, say e no dey right at all, no be so e suppose take talk. E say the way e take talk now, e show say na im dey support Yul Edochie for this matter wey e dey go. Why e go come talk say im feel bad, then later come talk say na im own decision? E say no, e say e suppose stand as papa take dey stand. My people, make una see matter o. Na this one make me say, hey, hey, my people need to hear this one o. As Obi Cubana don come out come talk say no be small thing May Edochie don go through for the hand of the Yul family. E say they don really use this woman. Where this thing come burst out now, see how the family take dey take matter. Na there e come talk say Yul, say im dey ashamed of Yul. How Yul, young man at the age when e suppose dey achieve many things dey go, when e suppose don use im hand do many things, e come be say na polygamous na be the achievement wey e get. E say im feel very bad for Yul Edochie. E say but make May no worry o, im go stand firm with am. Im go wherever stage when May want make e reach, im dey with am. By God grace, say im go support am. My people, make una see matter. Hey, hey. Na im make am be this one say, hey, when God dey fight for you, hey, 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 e say you will hold your peace and say e go fight for you, because this fight, na God just dey do everything dey go. Make una dey see how May take dey get support left and right, because Obi Cubana come let us know say women na wait person, women, they need to dey valuable. Women are valuable substance. E say because they dey there. E say imagine im wife when e no get anything, na that woman take dey with am. When e dey one room, na so they take start. Now e don be billionaire, e go come talk say the woman no be im wife again, e go come go carry side chick. E say no, e say e no go fit do that one. E say God forbid that one. E say because this woman na woman wey dey with am from day one, when e no get anything, when they never know im name, when they never even know im face. E say but this woman know im name, e know im face. This one na woman wey stand by am. E say im dey pain am well well, say Yul no remember all wetin he and May don go through. E say e just suddenly just turn back, then e just dey catch film say, hey, hey, hey. As una hear, my people, when Blessing CEO talk say, e say marriage get different o. E say some marriage na content creator, some marriage dey wey e get importance. My people, make una see matter. This one, e don shockalize me, e don weak me. How Obi Cubana take talk put for this matter? Because if una reason am na true, e say Pete Edochie no just talk well for this matter o. E say because e come be like say now Yul don get a lot of leg. This one wey you come talk say na a decision. So tomorrow now, if Yul Edochie come again say he wan marry another woman again now, you go still talk say na a decision. E say no. E say Bible say you spoil a child, you spoil the rod. E say make you no talk like that. E say because why? Yul supposed to be talked to. Yul supposed to be questionable. They suppose question Yul because wetin im dey do so, e no do am well. E come let us know say this one wey come come out for social media now, meaning e don tey when they dey do am, e don tey when they start this matter. My people, make una see matter o, because na im make Yul no think before e do this thing to Queen May. Na im make am no reason am. Na im make am get the guts say e wan come out for public come talk say Judy Austin na his second wife. He don marry Judy Austin and Esther Dike na his son. My people, who does that? If really say he na man wey e dey think say worm dey eat for e belle, my people, I no believe say e go get that guts or e go get that, you know, that way to come out to come, you know, embarrass May. Because that one, my people, na im dey call embarrassment. E no do am well. Na im make Obi Cubana dey talk say women dem dey suppose respect them, no matter anything. He say make you no let woman go angry. He say because if you go angry, if he pray for you, if he swear for you, e go reach your body. He say because that woman don dey there day one, e don sweat follow you, e don suffer follow you. Even the prayers, everything, say you need to cherish am. He say whether you no dey see e wife, the way im take dey carry e wife. No be say if you wan marry 10 wife, you no go fit marry am. But dem no deserve am. This one na the only woman wey deserve all wey im get. My people, una dey hear matter. Na im make am Obi Cubana don talk say, yo, papa, wetin he talk, say he no talk am well. The one wey take talk say, yo, dey enter polygamous step, say na e choice. He say no, he say for try correct yo comot. He say because polygamous, no gain dey dey inside o, nothing dey dey. He say how young man like yo go say na polygamous thing na he wan do, na be achievement wey he dey achieve for life. He say when im mate dey into business, when im mate dey make money, dem dey make millions, billions. He say yo no do am. He say na woman im wan dey follow run that bush. My people, una dey see this matter. Na this one, as I dey always dey tell una, and this one dey weak me up. But before we go continue the matter, make I greet my correct correct people wey dey the house now. I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening. Abeg, if you don dey watch me for long, or today na your first time when you dey come across my channel, abeg make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for now. I no take una love for granted. Una Baba God go bless una as una dey support this channel. My people, una dey hear wetin dey happen. So how yo papa don take tell us this matter now? Na this one as I fit take tell una, my people. Na e don bring katakata come the social media o, as he drop this post, as this post, they drop this post, say he grant interview, e don cause problem, my people, because Judy Austin in the second, in the first case, e no get wetin e dey do for the family. Yo no get reason now. People don write ask online in-law. A lot of people don ask am say, wetin be your reason wey you take marry Judy Austin? Yo no get one better reason to give anybody. Na that one na be the question everybody dey keep dey ask am every day. E no get, okay, wetin Queen May do you? Wetin you wan come talk now say na your mistake? You wan come let us know say na mistake. You no know how the belle thing enter. Abi na wetin? Na mistake. Okay, the baby na more say the belle enter mistake. So the marriage wey you go do and everything, wetin we still call that one? My people, una dey see matter. And May don let us know say anything polygamous, e no align with e faith. So my people, una dey see how the whole matter dey go, how the whole scenario dey go. And Obi Cubana let us know say women, they dey respect them, they be like flower. You need to nurture them so that they no go dry, they no go go wither. My people, una dey see matter wey dey. Na this one na dey make online in-law dey fair dey talk am say Pete Edochie get hand for all these things wey dey happen. Even as e come out now, come talk say im feel bad for wetin happen to May because May na better person. But Yul Edochie na adult, e no go fit control am. A lot of people vex put say, "Oga, no be so you suppose take talk," because na this one be the encouragement wey you dey give your son. Na im dey make your son dey do more than the one wey e dey do so. Because if say you call am in order, you tell am say, "Ah, this family no fit accept you into polygamous. If na polygamous life you wan live, then you go comot for this family." Meaning you are not one of the Edochies. Maybe that one for correct his sense. You no do that one, but instead you dey talk say na man enough and e get im own choice to make. My people, una dey see the matter, una dey hear how everything dey go. Because online in-law now don dey give am woto woto to Pete Edochie. Even before Obi Cubana come come out, come react put now, a lot of them don dey give am woto woto to am say e no talk well, because the way you take talk now, e be like say you dey encourage your son, say wetin your son do na the right thing because na e choice. No be so papa take dey do. Papa dey question people. When you see say your pikin dey go into fire, e go try correct am. My people, una dey see the matter. How una reason this matter? Una know say for this space, everybody dey entitled to his or her opinion. Make una drop una comment for the comment section. Make una tell me wetin una think about this matter wey just dey go. How Obi Cubana don take come react for Pete Edochie because of this interview, or wetin im talk for the interview. Wetin una think? Put una feel say Obi Cubana too go far, or na the right thing im do. My people, abeg, make una no forget to help me share this video to una village people, to una community. Make una tell them wetin dey happen for this matter, because this one, e don weak me. My people, make una like this video and make all of una stay safe. I go see una for my next video. Una bye bye o.